Bia kɛ mal ji̱ Kuɔth Nhial diaal again, ci nɛ yɛ ner kä ci nɛ yɛ ciöl jɔk kä ŋi̱i̱cdan in lɛt kɔn ni wen. Jɛn ŋi̱i̱c ɛn ba ŋuandiɛn walɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɔ, kä ken kumɛ Kuɔth kiɛ the foundation of God government. Walɛ ku kɔn lɛ wä kä cäŋ ŋuandiɛn, canɛ ni̱n ti gɔw ɛlɔ̱ŋ, canɛ kɛ liŋ, wänɛ kä cäŋ kä kɛɛl, cäŋ kä rɛw. Ɛ bä kä cäŋ ŋuandiɛn ɛn tämɛnɛ. Pan kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn, canɛ liɛŋ kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋä kɛnɛ ŋut Kuɔth. Ci dämandan ni kam cɛ la̱t kɔn gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn te bi dämandan ni David ɛ jɛn bä nyɔk ɛ ciöl jɔkɔn ni bɛ ben, bɛ the mark of the beast. Cäŋ ŋuandiɛn ruacɛ kɛ kui̱. Sorry, cä lɛ tekɛ background noise, te ram mi gɛr motorcycle ɛ gua̱a̱nɛ, making a lot of noise. Wä kɔn kä ɣöö ruacɛ kɛ kui̱ kä the mark of the beast kiɛ bɛ lɛ. Bɛ ciöl, bɛ dämandan David bɛ ciöl kɔn, bɛ la rɛy lɔcdan. Kä ciök in tit kɔn rɛy juɔkä kɛ wi̱dan, ɛ jɛn Nyuuth ciök kä 12, bɛth in 17diɛn. Kɛ gua̱th ɛmɛ, Brother David, ci lɔcdɛ tɛth. Kɛ ɣöö ci time du ci ŋun ɣöö banɛ riet Kuɔth banɛ kɛ bɛ nyuak kɛɛl. Ɛn ɛ ber yɛn ɛ, ber kɛ mal yɛn ɛ yiëë Kuɔth ci lɔcdan tɛth. Thank you. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, a liak tɛth Kuoth sister Nyɔkɔ. Kɛ ta̱a̱ in ci kɔn ciöt kɛ jɛ kɔn diaal, makä jɛ ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö dee kɔn, ci kɔn gua̱a̱th ma nyɔk cop. Kɔn diaal mëë yɛn nɛy ni kɔn guic, kɛ ci cäŋ ëë te ni̱n ɛ wä ki̱n dɔ̱ jɔk kɛ cikɛ guic mëëdan. Nɛmɛ yal Kuoth kä kɛ kui̱dan. Go̱r kɔn ɛ bi kɔn dhil wä wä nhiam wä kuën riɛn i̱ Kuɔth. Ŋi̱i̱c juɔk ɛn ɛmɛ juɔk ba ŋuandiɛn ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Ɛ jɛn juɔk ɛn ci lar i̱, jɛn juɔk ɛn ca kɔn lar duɔ̱ɔ̱r thi̱n do̱do̱ kɛ kui̱ ken kä kumɛ kä Kuɔth. Mɛ la ken kumɛ kä Kuɔth tɔ̱rɛ kɛ kui̱dɛ ni kɛ cäŋ in jöl. Wä ni kɛ, ben ni kɛ cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn. Ɛ ben ni kɛ cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn ci kɔn ruac thi̱n ɣöö ken kumɛ kä Kuɔth thilɛ dee kɛ ŋuni. Ci kɔn jɛ kɛ ŋut Kuɔth jɛ la ken kumɛ kä däm. Ya, rin in diaal i̱ dɔ̱ŋ ci kɔn kɛ liŋ ni wän kä. Nhɔkä jɛ bä kɔn nyɔk naŋ kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱k, cäŋ in ŋuandiɛn wal. Ya, nɛmɛ la kɔn a liŋ gua̱th ni nyin ŋuan. Mɛn ca gɔ̱r i̱ biɛl lɛ. Biɛl lɛ. Ya, mi ti mi ca lat kɛ gua̱th i̱ ci duɔth jɔk, lot go̱o̱rɛ jɛ ci raan bä pa̱r wec. Ɛn ɣöö lat kɔn i̱ ken kumɛ kä Kuɔth. But in tɛm ruac kɔn kɛ biɛl lɛ kɛnɛ ken kumɛ kä Kuɔth. Ŋu dɔ̱ŋ dee nöŋ raan. Go̱o̱rɛ jɛ buɔ̱ mi ca rɛ jɛ lɛɛr. Ɔ, mi ca wä biɛl lɛ, lotdɛ ni lɛ ŋu kä ruac Kuɔth. Ɛn rɛy gua̱th ɛmɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bä ji̱ cɔl di wä kä Baibul. Bi Baibul bi wä thi̱n ɛmɛ bi wä lɛp. Kä Nyuuth ciök 12, bɛth 12 kɛnɛ bɛth 17. Ya, Nyuuth ciök 12, bɛth 12 kɛnɛ bɛth 17 ruac in ca lat thi̱n. Bɛ kuën kɔn, kɛn kɔn pal. Ca lar nɛnɛ lätdɛ kɛ luaŋ lɛ̈ɛ̈ in jöl. Kä cuɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ tin, kɛn nɛy tin ciaŋ kɛ jɛ. Jakä pal kɛ ley in jöl. Min ca buɔ̱tdɛ in no̱o̱ŋ ji̱ lia̱a̱ jakä gɔaa. Min ni wä kä bɛth 17diɛn ca wä nɛnɛ kä thilɛ ram mi dee duɔ̱ɔ̱r kɔk kiɛ dee duɔ̱ɔ̱r kɔak. Ɛn ni mi tëëkɛ biɛl mi la ciöt lɛ kiɛ pek ciöt lɛ. Pan. Dee tɛl kuɛn ɛ mi cuɛ ni wä cäŋ ŋuandiɛn. Thil nɛy luaŋ gua̱di̱n dee nɛy lɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ dee wä lan jɛ. Yiëë min gɔaa luäk nɛy kɛ jɛn thaak. Ku bɛ nɛy moc pual cärä, kä bɛ nɛy moc kɛ cuɔp lɔaac, kä tin go̱o̱ri wä lɛ dikɔ. Lɔc tɛth lɔ̱ŋ gua̱di̱n kɛ riɛt kɛ kui̱ bil kɛ lɛ in cakɛ nɛy rɛy ruany kɛ lɔ̱diɛn moc nɛy kɛ cuɔp lɔaac tin kɛ ŋa̱k, ciöt Yecu Kuäär ni. Amen. Gua̱th mɛ bi kɔn cop da̱ŋ rɛw bi kɔn kɛ kuɛn kä Baibul. Nyuuth ciök 12 bɛ 12 kɛn bɛ 17 pay kɔn kuɛn nin kɛnɛ Nyuuth ciök 13 bɛ 7diɛn. I think you could. Ya, Nyuuth ciök 12 bɛ 12 kɛnɛ bɛ 17. Nyuuth ciök 12 bɛ 12 kɛnɛ bɛ, okay, ca wä kuɛn bɛ 13, sorry, thuɔk ni. Okay. Ɛ ciök 12 bɛth 12 kɛnɛ bɛth 17. Bɛ nyɔk ni kɛ mi kuɛn jɛ kɔn kuɛn in cä kuɛn in ciök 13, sorry. Ɛ wee lɔcdu ku tɛth lo̱o̱ nhial kɛnɛ yɛn ni tin cieŋ rɛydɛ. Kä yɛ ka kɛn a yɛ ka kɛ piny kɛnɛ bar kɛ ɣöö ci gua̱n jiäkni ben piny kä yɛ kɛ waŋ luaac mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ŋäci jɛ i̱ ci gua̱a̱th cak. Bä 17. Ɛ jɛn ɛ kɛ cu nyaŋ gaak ɛ ciɛk cuɛ rɔ ri̱t cuɛ ko̱r wä tɛɛr duɔth gan ciek. Nɛy tin ka̱p kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth kɛ tiɛt kɛ ni Yecu. Mɛn ni wä kä bɛth 13, ciök 13, bɛth in bärɔwdiɛn. Banɛ ruac mi cɛ ni mi nyɔk mi liŋ kɔn nyɔk mi dee kɔn nyɔk mi kuɛn kɔn bɛ. Ciök 13, bɛth 7 ran ca lat thi̱n cɛ wä kɛn nɔ bä cua jɛ päl ɣöö bɛ ko̱r tɛr kɛ nɛy tin ci Kuoth kɛ lɛy kä bɛ kɛ tiam. Ca jɛ ka̱m buɔ̱m wi̱i̱ thukni duël diaal kɛ naath kɛnɛ ji̱ thukni kɛ döör diaal. Kɛn ŋɔaani ce̱tkɛ tini ci kɔn kuɛn ni bɛn ni da̱ŋ diɔ̱k canɛ kuɛn tini. Tëë mi nyuth kɛn kɔn, nyuth kɛn kɔn ŋuk kɛ kui̱ Kuɔth. Ci kɔn liŋ guamɛ kɛ nɛy ti la nɛy Kuɔth. Ɛ kɛn tɛɛr ko̱r ni kɛ gua̱n tɛɛr ɛ la Cɛytan. Mi ca kɔn thiec ɛŋu nɛn kɔn ɛmɔ kä min ca nyuɔth kɛn bɛ ni da̱ŋ diɔ̱k tin kui̱ waŋä lɔaac in bä kɛ Cɛytan. Kä ɛŋu cu Cɛytan gaak ɛlɔ̱ŋ nɛmɔ kɛ nɛy Kuɔth kɛ ni̱n tin jɔk? Ɛŋu Cɛytan gaak kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ nɛmɔ kɛ nɛy Kuɔth kɛ ni̱n tin jɔk? Nyuth ciök 12 mɛ lɛt ɛ kɔn nyuth ni kɔn gɛm in te kam Kritho kɛnɛ Cɛytan ɛ wä ni kä ri̱c diaal tin bi guut tin bi wä guut kɛ kɛ. Kä gua̱a̱th bi wä ko̱r di̱t tin ɛlɔ̱ŋ bɛ wä di̱t kä ni̱n guutdä. Kä bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɛy Kuɔth. Ɛ gua̱n jiäkni bɛ ko̱r bɛ maŋ wä di̱t bɛ kap nɛy Kuɔth. Nɛmɛ jɛn la Nyuth ciök 12, Nyuth ciök 13 lɛt ni kɔn nyaŋ kɛnɛ nɛy tin ɣɔr jɛ da̱ŋ rɛw. Min cɔlɛ i̱ ley in bi raar baar kɛnɛ ley in bi raar gua̱a̱th mi kuur. Kɛn luaŋ ni da̱ŋ rɛw tini bikɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ bikɛ ko̱r kulɛ tɛɛr kɛ nɛy. Dɔ̱ŋ la kɔn a liŋ kɔn a kuɛn kä ciök tin kɔŋ i̱ dɔ̱ jɔk ɣöö ley i̱ ɛ lɛŋu. Mi ca wä ley, mi ca wä nyaŋ, mi ca wä ciek, mi ca wä gaat ciek, ca wä duɔp gan ciek. Tekɛn kɛ luɔn ti gɔr i̱ Baibol kä ciek min ta̱a̱t kɛ kɔn ley lur ni kumɛ. Mi la ruec, mi ruec kɛ buɔ̱m. Ci kɔn a liŋ nɔmɔ kä Daniel kä cuk te kä ŋi̱i̱c te i̱ duɔth jɔk ni kä juɔ̱ŋ kɛn i̱ duɔth. Nyaŋ a Cɛytan. So ley da̱ŋ rɛw ti ca lar ci pɛl raar kä ci pɛl duɔr pɛl gua̱a̱k köödɛ kä mɛn mɛ ci pɛl baar kɛ ruecni kɛ diaal kɛn ruecni da̱ŋ rɛw ti ni bikɛ kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nyaŋ. Bi kɛn Cɛytan bi kɛn kulɛ luäk rɛy cärikɛ, rɛy tɛrɛ, rɛy gɛmɛdɛ, rɛy köörɛ kɛ nɛk. Kɛ kui̱c ɛmɔ Cɛytan gak ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy la nɛy Kuɔth kä mɛn gak kɛ jɛ kɛ kɛ ɛ ɣöö yop kɛn ŋut Kuɔth kɛnɛ ni̱ndiɛn kɛ Yecu. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi wän jiäkni dhil lɛt kɛ ɣöö bɛ min la ŋut Kuɔth mɛ dee ŋut Kuɔth ya̱rɔ. Waŋ nɛɛni tin ci rɔ̱diɛn la̱th kɛ ɣöö bi guɔ̱ɔ̱r min bi guɔ̱ɔ̱r Kuoth in lɛn ŋut ɛ tɔ̱. Bɛ ɣɔn bɛ kɛ la̱t mi ce̱tkɛ nɔ. Bɛ lɛt kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ dhil la̱t mɛ dee ŋut Kuɔth jakä jiäk ɔ ni dɔ̱ bɛ ɣɔn bɛ la̱t. Kä Nyuth ciök 13 bɛth 4, bɛth 8, bɛth 12 kɛnɛ bɛth 15. Makä jɛ dee kɔn kuɛn wee bi kɔn dɔ̱diɛn mi dee nyɔk lip kɔn gɔaa. Kä ruac kuɛn kɔn mɛn tɛ dɔ̱ bi kɔn nyɔk mi kui̱c kɔn kɛ kui̱ lɛɛr kɛnɛ biɛt. Nyuth ciök 13 bɛth 4. Bɛth 4 kɛ nhiam ca kɔn jiök nɛnɛ kä bɛth 4 ca wee cu kɛn nyaŋ pal kɛ ɣöö cɛ luaŋdɛ cɛ ka̱m ley. Kä cukɛ ley pal wä kɛ i̱ ɛŋa mi ce̱tkɛ ley kä ɛŋa mi dee nyiee kɛ jɛ. Kä bɛth 8 ca lar nɛnɛ kä bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal jɛ pal nɛy diaal in ka̱n ciötkiɛn gɔ̱r ni tuk ɣɔaa, ni tuk ɣɔaa rɛy warɛgak tëëk ruath jɛɛl mi cam. Kä bɛth 12 ca lar nɛnɛ lätdɛ kɛ luaŋ lɛ̈ɛ̈ in jöl kä cuɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ nɛy tin cäŋ kɛ jɛ. Jakä pal kɛ ley in jäl min ca buɔ̱tdɛ in nöŋ jɛ lia̱a̱ jakä gɔaa. Kä bɛ̈th wäl dhieec. Kä cua jɛ pal ɣöö bɛ puɔ̱ny in ce̱tkɛ ley ŋuk yiëë kɛ ɣöö dee puɔ̱ny cu ruac kɛ ɣöö bɛ nɛy tin lo̱k kɛ pal pua̱ny ɛmɔ in ce̱tkɛ ley näk. Ɛŋu lat kɔn ɔn tɛm mi gua̱a̱mɛ dɔ̱ŋ dee kɔn ŋuani liŋ kɛ kui̱ palkä. Ɣöö ley ko̱ cɛ gaak cɛ ŋɛɛny bi nɛy diaal dual kɛ jɛ. Bi ɣɔw kɛɛliw bɛ wi̱cdɛ riɛt kä ɣöö bɛ ley bɛ dɔ̱ bɛ dhil pal. Bɛ ley pal. Mi tëëkɛ ram mi caarɛ cɛ ley dee pal. Bɛ riɛk mi di̱i̱t dɔ̱dɔ̱ bɛ jek ba lɛ kɛ riɛk mi di̱i̱t. A gua̱n tɛɛr. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱ mɛ la kɔn a cɔl riɛk mi di̱i̱t kä ti la̱t kɛ gua̱n jiäkni. Ɛ lia̱a̱ kɛnɛ ciaŋ mi bec bec, ciaŋ jiääk. Nyal a kɔn a cɔl riɛk mi di̱i̱t nhiam Kuɔth. Thilɛ mi thiam Kuoth dee Kuoth wä wi̱i̱ kɔam. Tin ɔ gua̱n jiäkni bɛ tɛɛr kɛ nɛy tin ca Kuoth nhɔk, tin ba Kuoth pal, tin luɔth kɛ ni cɛ biɛn. Bɛ gɛɛm kɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö bi nɛy diaal tin ca rɔ̱diɛn luɔr jɛ, bi kɛn pal, bi kɛn liak, bi kɛn a laar i̱ ɛŋa dee pa̱a̱r kɛ ley ɔ. Ɛŋa dee pa̱a̱r kɛ Cɛy-tan kɛnɛ kumɛ min cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ci kɔn bi cuɔ̱ŋ guamɔ kɛ ruaadɛ. Bɛth 14, ciökɛ 14 kä jiɛn nyuuth, bɛth 7 bi kɔn kuɛn. Ɛ jɛn i̱ kä cuɛ jɛ lat kɛ jɔw mi di̱i̱t i̱ luɔthɛ Kuoth kä puɔ̱nyɛ jɛ kɛ ɣöö ci gua̱a̱th luɔkdɛ cop kä palɛ jɛ ɛ ram in ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar kɛnɛ loli pi̱i̱ni. Kä bɛth 9 ɛ wänɛ kä bɛth 11 bi kɔn wä mi kuɛn kɔn ca wä kä cu jääk nhial dɔ̱diɛn in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r ruacɛ kɛ jɔw mi di̱i̱t nɛy tin pal kɛ ley kɛnɛ cätdɛ kä tekɛ kɛ biɛth nhiam ka̱ndiɛn kiɛ tetdiɛn. Bikɛ math kɔŋ waŋ i̱ lɔaac Kuɔth mi ca wuɔc cɛ ka̱n liɔm rɛy liɛr i̱ ŋɛnyädɛ. Kä bɛ pa̱nykiɛn cakɛ bec kä mac kɛnɛ wɛl in kɛc ŋuɛnydiɛn nhiam jaakni nhial ti rɛl kɛ rɔ kɛnɛ nhiam ruac thiaŋ. Mi kɔn kuɛn kɔn buɔ̱ŋ ti gööl kä tin ca nyɛl wanɛ mɛ lat kɛn kɔn nɛnɛ mi ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛl rɔ riɛk kä ɣöö bikɛ biɛl lɛɛr kɛnɛ bikɛ ŋuɔ̱t Kuɔth bi kɛn kɛ lo̱k. La do̱ bi kɛn ley bi kɛn dhil pal kɛn biɛl. Biɛl Kuɔth tëë rɛy ŋut nikɛ. Mɛ la cäŋ luɔ̱ŋ kädɛ. Ca la kɔn mi ce̱tkɛ nɛ mɛn ɣöö cɛ kam cäŋ luɔ̱ŋ kädɛ la nyuth kam dä kɔn yɛ min bi nyuth ɣöö kɛ yɛ nɛɛkä. Kɛ yini kun diaal. Guamɛ ca na ka̱m liŋ ni da̱ŋ rɛw ti bɛc bɛɛr. Ley kɛnɛ cäŋdɛ. Ɛ la min la̱tkɛ gua̱ckɛ min ci Kuoth la. Kɛ Kuoth kɛnɛ cäŋdɛ min la biɛlɛ min jɛ la piny kɛ kui̱ni ɛn diaal yɛ cak. Bi raan dɛɛk mi ce̱tkɛ ni mɛ bɛ dhil ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dä kɔn thi̱nɛ. Ɣöö te Baibol kɛ Kuothɛ kɛnɛ cäŋdɛ mi cɛ lar. Kä te Cɛy-tan tëëkɛ cäŋdɛ mi cɛ lar kä go̱o̱r jɛ dee pal bä kɛ nɛɛkɛ tin cɛ jek kä bi jɛ pal kɛ nɛy ti ca cak tɔ̱ kɛn diaal tin cak Kuoth. Kɛn tɛɛr gua̱n jiäkni kɛ tɔ̱ kɛn Kuoth. Ɛ jɛn ɔ mi ji̱ raan pal Kuoth in cɛɛk rɛy ca̱ŋdɛ jɛn ɔ bi dhil pal dɔ̱diɛn. Ruac Kuɔth cɛ lat kɔn i̱ cɛɛk ɛ jɛ ro̱ŋ ɛ ko̱o̱t dee pal. Gakɛ ni kam Kritho kɛnɛ Cɛy-tan tuɔk rɔ rɔ nhial kä cɛ rɔ tuɔk jɔɔk mi dɔ̱diɛn. Tuɔk rɔ jɔɔk palkɛ. Jɛn ɛ kɔn a kuɛn kä Icaya ciök 14 bäth 14 ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱ gua̱n jiäkni jɛ lar ɛn bä wä nhial. Bä wä ni guäthni tin barbar bä wä ni wi̱i̱ pa̱ri Kuɔth. Bä wä ni wi̱i̱ jaamɛ. Ɛn bä cɛ ni kɛ Kuoth in cɛ wi̱i̱ ŋɔaani diaal. Gua̱n jiäkni go̱o̱rä ni ɣöö pal kɛɛliw dee a duundɛ dee pal jɛ. Dee pal jɛ. Ala pal in dee kulɛ ka̱m min cak min la cɛɛk wa ka̱m ni jɛ ɛn mi cak ni. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛn ca ci nyuuth bɛ nyuɔk kɔn kä ciökɛ 13 ɛn ɣöö nɛnɛ cɛ rɔ luäŋ ɛn ɣöö bɛ tha̱a̱ŋ nath ŋuan bɛ kɛ mɛt kä ɣöö ba pal jɛ. Cɛ rɔ cɛ kum da̱ŋ rɛw tin cɛ kɛ jiɛc. Com ɛn com kum kä min ca jiɛc ala kum pɛr raar piny. Min te kä West la kum min la duŋ North, duŋ America. Kɛnɛ kum min kum Rom. Cɛ kɛ com kɛ gua̱a̱th ci duɔth jɔk kɛ la kɔn a kuɛn kä dak ci la cɛ ni duɔth jɔk ci kɔn jɛ kɛ ca nɛ Kuoth cäŋ bɛc kɛ ca jɛ go̱r i̱ ba guɔ̱r mɛn i̱ Baibol ala. Kui̱ mɔ ci kumɛ luaak Kuɔth Rɔ cu mat kɛn kumɛ ni tini. Duac kɛn ɛ Kuɔth kä cäŋ kɛn jiäk kɛn ɔ. Nɛmɛ bä bɛ rɔ nyɔk mi nyɔk kärɔɔdɛ kɛn in guut rɔ tini. Gua̱n jiäkni bɛ ŋot rɔɔdɛ kä gal. Ɛ cäŋ kɛn kumɛ ni ŋäth kɔn kɛn tɛmɛ ɛ gaŋ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ pal ran. Ci kɛn bi wä nhiam kɛ latdɛ. Kɛ ɣöö ci ruac Kuɔth lar, ruac go̱o̱k ni mi wä mi bi dhil tuɔɔk. Bi ley in pɛr ar piny kɛn ley in pɛr ar ba rɔ dhil mat kɛ ba car Cɛytan ba jakä wälɛ. In nɛn Kuɔth kɛ lo̱kdiɛn kɛ lo̱kdɛ kɛ ŋut. So ci ruac Kuɔth kä Jɔ̱ɔ̱n kä Nyuuth ciök 13 in lar kɔn wä nɛnɛ. Ca na cɛ kɛ mɛk. Ni ji̱n pɛr jɛ kɛ Daniel mɛn ca lat kɛ Daniel ciök 7. Ca lat kɔn ni ley in pɛr ar piny. Ca yɛ pa̱a̱r kɛ tuŋ in tɔt. Mëë lɛt lɔŋ kɛ bɛ gua̱a̱th ti̱mɛ kɛnɛ ŋut lotdɛ bɛ kɛ gɛr. Kä lɛt kɛ buɔ̱m lɛɛr jɔl. Ta̱a̱ yɛ ci ley, ta̱a̱ yɛ tuŋ tɔt lat kɛ jɛ. Lɛt ni min ci Cɛytan la lɔcdɛ min kuat support ɛ kumɛ. Kɛ run ti 1260 cɛ nɛ Kuɔth cɛ kɛ jakä cuc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ley ɛmɔ. Cɛ kɛ cäŋ jiäk kä min gua̱a̱th ɛn tuɔm ciaŋ jiäkdiɛn kɛ nɛ min nyi̱i̱dɛ kɛ na dhun nath kɛ Baibol. Kɛ run ti 1260 do̱ cɛ kɛ naŋ ca nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ca kɛ näk. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛɛliw lɛn ni tha̱a̱ŋ ŋuni Kuɔth. Ci ŋut Kuɔth diaal lɛt ɛn. Ca tha̱a̱ŋ ŋuni kɛ ca kɛ pin ɣöö bikɛ lɛt. Kɛɛl kä tëë ca jek ba woc kɛ ŋut rɛwdɛ min ca lar ɣöö nɛ cu rɔ tɛth Kuoth piny ba cu mi ce̱tkɛ mi ca lat ce̱tkɛ cɛt duɔ̱ɔ̱r kä kä tin ca cak cu go̱ri bi pan. Kɛ kä run ti 1260 tɔ̱ tëë yakɛ nɛ Kuɔth thi̱n. Ni do̱ ca ŋut rɛwdɛ ca jɛ guath gɛk Catholic. Ca woc kɛ ba pa̱ny tin ca tɛth rɛy luaak Kuɔth kul ba kul pan. Ca nɛ Kuɔth ca cieŋ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ci jɛn gua̱a̱th mɔ kärɔadɛ. Ɛmɛni ŋut in ŋuandiɛn mi lar ɣöö ti cieŋ lɔ̱ŋä. A go̱r ba wa woc ci ŋut Kuɔth cikɛ dak dak a yua wä da̱a̱k ni ŋut in ba ŋuandiɛn ɛ lar ɛ wä ci ŋut in wɛl in. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ jɔɔc ci dee kulɛ la wɛl. Kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ ci ruac Kuɔth ɛ nyuɔ̱th kɔn ɛ ɣöö mi gɔaa ɣöö nɛnɛ nɛy ti la nɛɛk Kuɔth kɛ nɛy ti yuɔp kɛ ŋut kɛ nɛy ti yuɔp kɛ ŋut Kuɔth kɛ la nɛɛk ɛ tɔ̱n. Kɛn ŋut Kuɔth ɛ ti ɛ kɛn diaal ɛmɛni cäŋ lɔ̱ŋkädɛ. Ala cäŋ in bärɔwdiɛn ci ma cäŋ in jäl ci Sunday. Nɛy ti yuɔp kɛ ŋut Kuɔth kɛ la nɛɛk Kuɔth tɔ̱ni. Kä kɛn ŋut Kuɔth in ba yuɔp kɛn ŋut da̱ŋ wɛl diaal ɛ te cäŋ lɔ̱ŋkä rɛydiɛn. Ci cäŋ in jäl kiɛ Sunday. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛy diaal tin bi lo̱k ɣöö ba ciöt jiääk ɛmɛn jiääk ji̱n ba thuk jiääk da̱ŋ diɔ̱k ciöt in jɔak lö bi kɛn li̱eŋdɛ lo̱k. Ɣöö dee pal Kuɔth in cäŋ nhial kɛnɛ piny kɛ ɣöö ji̱ gua̱a̱th ŋo̱o̱k lo̱k dee cop. Ci ri min ca lat kɔn wän kä do̱do̱ ɛ nyuuth. Bikɛ dhil maath kɔn waŋ luac Kuɔth nɛy tin ba lo̱k pal kɛ ni cääkdiɛn ni cakɛ. Kɛ cäŋdɛ mi rɛl rɔ. Ɛ jɛn ɣöö bikɛ dhil pal iley kä bikɛ maath kɔn waŋ luac Kuɔth bikɛ pal kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä mi kac. Ɛ la Sunday kɛnɛ yɛ tɔ̱ bikɛ bi lɛ bi kɛnɛ dhil jɛ. Nɛmɛ bi wä nyɔk kuën gɔaa lo̱ŋ kä ciök kä ŋi̱i̱c kä juɔk wɛl kɛ din. Bi lɛ ba jek kä ba jek kɛ lopdu kɛ pal Kuɔth kɛ cäŋdɛ mi rɛl. Bi raan ɛ jek kɛ lopdu kɛ pal Kuɔth kɛ cäŋ Kuɔth irin. Ce̱t mi juac Kuɔth ɛ nyal kɔn kɛɛliw thilɛ mi bi rɔɔdɛ dui̱r thi̱n mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ca kɔn ka̱m mekni, ca kɔn ka̱m rɛw ti kököök ti banɛ dhil ŋa̱c ɛ gɔaa. Pal Kuɔth in cɛɛk kɛnɛ lopdu köök bi cɛɛk ti bi pal. Bi yu pal ŋa, bi yu pal gua̱n tɛɛr. Bi yu pal Cɛytan. Bi yu pal pɛm. Bi yu pal jiath kɛ ɣöö jɛ lat lɛ Cɛytan bɔ. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn palɛ, bi kɔn lat kɛ jiök in ŋuani ti kɔ̱kiɛn. Ɛn täämɛ buɔ̱m gua̱n jiäkni lätdɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cɛ lät kɛ point direct, lätdɛ jɛ kɛ rɛy kumɛ kɛ kɛn rɛy duɔlädɛ min kac in cɛ yiath piny. Ci bi latdɛ kulɛ lat. Go̱o̱rɛ ɣöö ba pal kɛ duk ti gööl. Bi rɔ moc kɛ pɛmdu, bi pal ni pɛm, but pal ni Cɛytan point. Bi rɔ wä jop jiaadu mi jɔp ni yɛ ni kɛ jop. Bi rɔ wä ta̱th mundu mi tɛth ni yɛ ji̱n, bi rɔ wä kuec daapdu kɛnɛ ŋuan diaal kɔ̱kiɛn. Kɛ kɛn ni jɔk a tini. Kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t ni dɔ̱ bi jɔɔc. Mi bi na thut kä ɣöö a pal kɛ ni cɛt mi la duŋ lɛ. Pen kɛ kɔn ɣöö banɛ Kuoth in thuɔ̱k bi kɔn pal. Kɔn liŋi kä Nyuuth ciöl 3:14 kɛ wä 17 in ɣöö bi tha̱a̱ŋ nath pen ɣöö kɔakɛ ŋɔaani kä bikɛ pen ɣöö bi ba nyinkiɛn kɔk. Ba jɛn bi lɛ̈ɛ̈mɛ mi la mi nyuuth ni cäŋdɛ lɔ ba jɛ thöt kä nɛy diaal kɛ buɔ̱m. Kä ba kä kɛ jɛn ɛ cäŋ mi yieth raan ɛ piny ɛ ciɛ Kuoth. Ba na diaal thöt thi̱n kɛ buɔ̱m. Ba kä woc kä cäŋ ɛ ci Kuoth ɛ yath piny la cäŋ lɔ̱ŋ kä dɛmɛ la cäŋ in bärɔw di. Ɛ mi kɛ ran ni ɣöö bɛ ran liŋ ni mɛn ci Baibol ɛ lar. Bɛ cu kɛn kɛn ɣöö bi thuɔ̱k in ca lat ɛ jɔc ɛ Kuoth. Bi ɛ lo̱k bi wä kä pɛm kɛn ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱r. Bi raan waŋ luaac bi raan cu jek. A palan ɣöö nɛnɛ te ram dee thuɔ̱k mi ji̱th ɛ dui̱r. Thuɔ̱k kɛ kui̱ bilɛ lɛɛr kɛn thuɔ̱k kɛ kui̱ palä Kuɔth kɛn cäŋdɛ. Nɛy diaal tin ba nhɔk ni Kuoth bikɛ ti bɛc bɛc dhil jek duundɛ ɣöö cikɛ bikɛ tɛth lɔaac in thuɔ̱k jek rɛy maradiɛn kɛ cam in cak. Ɛ ci ma tɛth lɔaac mi nyun nyun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱th ɛmɛ kɛ lo̱kdan kɛ cɛɛkdan. Kui̱c ɛmɔ pal. Lɛ wä ji̱ kuɛn nhial kɛn piny kɛ kui̱ gɔɔydu ci nyuɔ̱n ɛ gɔaa rɛy riɛn kɛ rɔ̱diɛn. Lo̱k gua̱n jiäkni ŋuɔ̱tku kä gakɛ kɛ nɛy diaal in pal kɛ ji̱ kä lo̱k kɛ ŋuɔ̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɔl nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ thuk diaal kɛnɛ cieŋ diaal rɛy döri diaal rɛy dho̱ri diaal wä dee kɛ ji̱ pal gua̱di̱n cian. Kui̱c ɛmɔ a liak tekɛ ji̱ gua̱di̱n kɛ tɛn ti nyuɔth kɔ. Thiec ni kɛ kui̱c lɔcdɛ yuɔr nɛy diaal gua̱di̱n tin ka̱n thuɔ̱k mi liŋ kɛ bikɛ rɔ̱diɛn mat kä thuɔ̱k kɛn nyuɔr rɛy riɛn rɛl. Kɛ dee kɛ ji̱ pal kɛ cäŋ in tiɛɛlikä ɛ ji̱n ci ma cäŋ ran. Nɛy diaal a te duɔ̱ŋä cu diɛ cu kuäär ni. Amen. Amen. Amen.